Mienh muoz, yie gorngv mbuox meih, meih sienx Tin-Hungh aqv fai mv sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh daaih doz dauh Tin-Hungh ninh yietc liuz mv goiv yienc. Meih mv sienx, Tin-Hungh daaih yietc liuz ziangh ga'naaiv nyei, se hoic zuqc meih ganh hnangv. Taux setv mueiz nyei hnoi naaic meih ganh zoux hoic meih ganh. Ninh hnamv meih nyei, ninh korv-lienh meih nyei. Weic naaic ninh cingx daaih bun Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih. Meih hiuv duqv Tin-Hungh zeix deic nyuoqc aqv fai douz-koiv naaic, mv zeiz heuc meih mingh yiem naaic. Meih mingh ndortv njiec naaic se weic zuqc meih ganh ginv mingh naaic, mv zeiz Tin-Hungh heuc meih mingh. Naaic Tin-Hungh zeix douz-koiv naaic bun Saadaan, bun mienv nyei hungh caux ninh nyei fin-mienh. Mv zeiz gorngv deic nyuoqc naaic mv zeiz bun meih, douz-koiv naaic mv zeiz bun meih, mv baac weic haaix diuc meih ginv mingh naaic? Weic zuqc meih mv sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, meih baamz zuiz aqv fai meih cing-nzengc, Tin-Hungh daaih mv goiv yienc, ninh daaih doz dauh Tin-Hungh, mv guen duqv zuqc ninh. Meih zoux zuiz, ninh mv oix meih zoux, ninh mv oix meih baamz zuiz, se weic tengx meih ganh. Hnangv naaic, meih zoux zaqc, zoux waaic nyei jauv, nziaauc sieqv nziaauc dorn, hienx auv hienx nqox, naaic meih laaic duqv gorngv zoux cuoqv zuqc Tin-Hungh. Ninh daaih doz dauh Tin-Hungh yietc liuz mv goiv yienc. Ninh daaih maaih njang-laangc, ninh daaih ziangh jienv nyei. Naaic deix yietc zungv waaic jauv naaic meih zoux naaic se hoic zuqc meih ganh. Ih hnoi meih haiz liuz, goiv meih hnyouv. Meih zoux naaic, meih gorngv meih zoux naaic cuoqv zuqc Tin-Hungh qiex jiez nor, ninh mv gunv lorqc, weic zuqc naaic meih zoux hoic zuqc meih ganh weih. Ninh korv-lienh meih liuz ninh mv oix bun meih mingh kouv nyei dorngx. Hnangv naaic ninh cingx daaih gorngv njaaux waac daaih an jienv Ging-Sou bun mbuo haih ei jienv zoux. Hnangv naaic oc.